Nṋe ndi vhona a si mafhungo avhuḓi na luthihi, nangwe phesenthe dza ṋaṅwaha dzi nṱha kha dza mahoḽa, mara ndi na fhulufhelo ḽa uri muṅwe ṅwahavho ri ḓo wana vho na vunḓu ḽashu ḽa Limpopo ḽi nṱha kha mitevhe ya mavunḓu o shumaho zwavhuḓi. Ndi tama u fhululedza vhagudiswa vhoṱhe vho shumaho zwavhuḓi kha uno ṅwaha wa 2022, ndi sa hangwi vhabebi, mathitshere khathihi na vhurangaphanḓa hoṱhe ha zwa pfunzo kha vunḓu ḽashu ḽa Limpopo. U wana vunḓu ḽashu ḽi kha ḓi vha kha vhuimo ho fhedzisela ndi mafhungo a vhilaedzaho vhukuma, fhedziha ndi sokou vha na fhulufhelo ya uri ḽa uri nga zwiṱuku nga zwiṱuku ri khou sendela, ri ḓo vhuya ra swika haningei nṱha vhulegelegeni. Ndi khou vhona vunḓu ḽashu ḽo kona u shuma zwavhuḓi u fhirisa nga miṅwe miṅwaha lwene Ndi tshi lavhelesa ḽi khou vhuyelela hone hune ra khou ṱoḓa hone lune ndi sokou tou pfesesa uri zwifhingani zwi ḓaho ḽi ḓo khwinisa ḽa fhira hafha. Nṋe ndi khou vhona uri vundu ḽashu ḽa Limpopo ḽo shuma zwo ḽo shuma zwavhuḓi nga maanḓa ndo sedza uri ḽo ḽo kona u khwinisa kha mvelelo dza ṅwaha dza ṅwaha wo fhelaho. Ndi tshi fhedza ngori ndi khou fhululedza vhagudiswa vhoṱhe vhe vha shuma zwavhuḓi, fhedzi kha vho vha songo shumaho zwavhuḓi ndi tshi ri u feila a si vhufhelo ha shango.